Langsung dimakan mas bro. Kita strike dulu. Strike mas bro. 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 Makan mas bro. Langsung dimakan mas bro. Strike mas bro. Baru nyemplungin langsung strike. Oke, assalamualaikum mas bro, para sedulur polo mancing. Hari ini kita mancing lagi ya, seperti biasa dan di tempat yang sama. Di sini saya sendirian mas bro. Kita mulai mancing. Set, aduh, lepas mas bro. Wih, set, aduh, lepas lagi mas bro. Oh ya mas bro, jangan lupa di like dan subscribe channel ini ya. Set, nggak kena lagi mas bro. Oke, kita lanjut lagi. Semoga kali ini kena ya. Langsung dimakan mas bro. Kita strike. Strike mas bro. Kita strike. Diam. Oke, kita lanjut lagi. Seperti biasa, umpan pakai udang. Oke mas bro, terima kasih yang sudah mampir ke channel saya, dan terima kasih yang sudah like dan subscribe. Lep jebret. Aduh, pas lagi mas bro. Langsung dimakan. Oke, terus bawa lari. Terus spread. Aduh, gak kena mas bro. Langsung dimakan lagi. Kenapa ini? Langsung dimakan. Terus kita biarin dulu mas, strike mas bro. Ikannya lumayan besar ya mas bro. Oke, kita lanjut lagi mas bro. Poin yang kedua. Sebenarnya poin yang ketiga, tadi yang pertama tidak kerekam mas bro. Oke mas bro, sebenarnya itu tempatnya mancing, spotnya mancing itu tidak seberapa, tapi ikannya banyak mas bro.
Belum ada 5 menit kita sudah poin 4. Ayo, mana ikannya, mana, ayo. Kita sambil lihat pemandangannya, Mas Bro.
Dimakan Mas Bro, dimakan Mas Bro. Ayo terus. Malah dipakai mainan Mas Bro. Strike Mas Bro, strike Mas Bro. Kita dapat poin lagi Mas Bro. Spot paling gacor. Oke, seperti biasa kita lanjut lagi sebelum ikannya pada tidur. Langsung dimakan Mas Bro. 1 2. Dilepas lagi Mas Bro. Habis, ternyata habis semuanya Mas Bro. Oke. Langsung dimakan Mas Bro. 1 2. Dilepas lagi. Kita ulangin lagi ya dari depan. Langsung saja dimakan. Ikannya ngajak main-main Mas Bro. Langsung saja terus bawa lari. Nggak mau dia Mas Bro. Aduh. Oke, seperti biasa. Lambungnya nggak kelihatan ya Mas Bro. Kelihatan. Kita santai dulu Mas Bro, biar ikannya tidak pada kabur. Dimakan terus. Capek Mas Bro sambil pegangin HP.
Oke Mas Bro, seperti biasa. Langsung dimakan Mas Bro. Langsung dimakan Mas Bro, strike Mas Bro. Baru nyemplungin langsung strike. Kecil Mas Bro. Oke Mas Bro, seperti biasa kita cemplungin, kita tungguin, langsung dimakan Mas Bro. hmm, hmm. Eh, langsung strike lagi Mas Bro. Spot paling gacor Mas Bro. Strike lagi lumayan besar nih. Oke Mas Bro, kita lanjut lagi. Spot paling gacor. Terus 15 menit dapat 10 ekor Mas Bro. Langsung dimakan Mas Bro. Duh, pas Mas Bro. Duh. Oke Mas Bro, seperti biasa kita lanjut lagi. Jangan lupa di subscribe dan like-nya Mas Bro, nyalakan tombol loncengnya. Dan terima kasih saudaraku yang sudah mampir di channel saya. Langsung dimakan Mas Bro. Terus dikit lagi, bawa lari, nggak mau.